Roedd y saethyddwyr yn chwilio am ei buddugoliaeth gyntaf o'r tymor ar ôl colli 6 gêm yn olynol. Ond doedd bleiddiad Oakland ei gwrthwynebwyr ddoe heb giro gêm chwaith. Felly, y ddau dîm ar wylod y tabl yn ysu am ei buddugoliaeth gyntaf. Doedd fawr dim yn gwahanu y tîmau yn ystod y chwarter cyntaf. Y merched o Gaerdydd aeth ar y blaen, gyda Emily Stadling yn rhwydo o'r ergyd yma. Ond Oakland oedd ar y blaen erbyn diwedd y chwarter, Christina Nagy yn rhwydo 3 phwynt, a'r tîm cartref ar ei holi o 19-20 wedi'r cyfnod cyntaf. Roedd na lif i chwarae'r bleiddiad yn yr ail chwarter. Cata Fulop a Macy Spinks yn cyfuno'n wych ar gyfer y pwynt yma. Ac erbyn diwedd y chwarter, roedd y bleiddiad wedi mynd 10 pwynt ar y blaen, dipyn o waith trafod ar yr Archers. Ac mi aeth pethau o ddrwg i waith yn y drydedd, holl dîm y bleiddiad yn cyfuno wrth basio o un ochr y cylch i'r llall, cyn i Christina Nagy sicrhau 3 phwynt arall. A Cata Fulop oedd wrthi y tro yma yn gorffen symudiad taclus a chyflym arall i fynd 19 pwynt ar y blaen. Pethau'n edrych yn ddu ar y tîm cartre. Ond fe ddechreuodd y saethyddwyr y pedwerydd chwarter fel tîm hollol wahanol, wrth iddyn nhw baratoi i droi y gêm ar ei phen yn llwyr. Ac roedd llawer o'r diolch i Judith Fritz, nôl ar y cwrt ar ôl cyfnod ar y fainc a dychwelyd gyda'r ergyd berffaith yna. Ond oedd y bleiddiad ddim am roi ffidil yn y to chwaith. Ond dim ond cynnesu oedd Fritz wrth iddi rwydo 3 phwynt hyfryd arall. Yna 2 yn y bêl, a charlamu tuag at amddiffyn Oakland a phasio i'r capten a'r hyfforddwraig Steph Collins i daro'r targed. Fritz yn 2 yn y bêl eto yn troelli a sgoriodd ar feddwl Fritz y tro yma, chwarae gwych gan y ferch o Hwngari. A doedd dim na neb am roi stop i'r corwynt, wrth i, Fritz wthio i ffordd i'w phwyntiau nesaf. Ond fe dawodd hi'r gorau tan y diwedd, yr hediad a'r rhwyd yma yn rhoi'r saethyddwyr ar y blaen am y tro cyntaf ers pwynt cynta'r gêm, gyda dim ond eiliadau yn weddill. A pha well amser i alw am hoi yn y chwarae, gyda buddugoliaeth gyntaf'r tymor angen ei amddiffyn. O fe gafodd y bleiddiad 1 cyfle ola, ond roedd hi'n rhy hwyr, a Fritz wedi ysbrydoli tîm y Met i'w buddugoliaeth gyntaf o'r tymor. Amazing. I'm just so proud of the girls today. We played our hearts out. Obviously, the first half, even the start of the second half, we were playing and, the game got away from us for a bit. They went up by at least 20, I think, in that second half. So we showed a lot of courage, a lot of belief to come back in that second half and get the victory, which we've been searching for this season. So it's a good one to get at home, and we're looking forward to the next challenge. So I think it was like a minute left or something or two, and you got a timeout. What was being said between you and Steph there to kind of make sure that you... Just make sure that we were composed, just an adjustment in our defence to what we were trying to do, just to give them a different look, something else to think about, and just kind of how we were going to play out with our foul situation, like how many fouls we had left and what we were going to use to try and make it difficult for them. We're climbing that ladder and we're looking forward to the next steps. We got a doubleheader this weekend, so we're going away to Sheffield, who will be a tough side, but then we also go up to Caledonia, so we're hoping to get a victory up there.